Hikmah na ka teupeue? Teungoh geumeuklik-klik mak Imam Turmuzi, Allah tidak diam terhadap kebajikan yang dilakukan oleh anak-anak yang saleh, hamba Allah yang berbuat baik. Allah neupeurintahkan Nabi Allah Khidir untuk jak peurunoe Imam Turmuzi. Imam At-Tirmidzi. Bak saboh malam mak gobnyan sakét, nyoe nyang keuneuk peugah. Watée sakét mak gobnyan dalam keuadaan meuriang. Kareuna ureuëng ka tuha hék that geukeureuja uroe, meusijuek geuteumalah. Rumoh nyang keu nyan, kon ubé noe rumoh Imam At-Tirmidzi, beu rumoh. Siblah nyan. Dua aneuk éh dalam nyan. Aneuk yatim sidroe, ureuëng janda sidroe. Neukheun lé mak Turmuzi, "Neuk, lôn éh siat beuh." "Gét, Mak." "Neuk, seuuem that malam nyoe. Hai hana kiban angén, listrik dan pane listrik mak watée nyan. Seuuem that neuk malam nyoe." "Kiban man, Mak?" "Neuk, buka pintoe bacut." Geuyue buka pintoe rumoh. Neubeudôh Imam Turmizi keucil, ét noe lagée Imam Turmizi. Manyak geumeuntang. Neucok pintoe bacut, neutarek ôn pintoe, neubuka. Jeuet ubé noe, Mak. Nyan rayeuk that neuk, peubeuet bacut treuk, teuga that itamong angén, geupeubeuet bacut. Jeuet ubé noe, Mak, ka jeuet neupeugah. Imam Turmuzi teuingat, nyan ubé nan geuyue buka pintoe lé mak, hana geubi buka bandum, buka bacut ngon itamong angén bacut. Sabab seuuem that. Meunyo rayeuk that geubuka teungoh malam ka leupie. Lé Imam Turmizi sayang keu mak, ijak limbot toe sikrek. Dua aneuk éh sikrek ijak limbot nyan. Kiban cara meunyo teuhah pintoe teungoh malam, mak gobnyan keudinginan. Kiban cara meunyo tutôp pintoe teungoh malam, mak gobnyan dalam keuadaan keupanasan. Akhirnya geucok keusimpulan lé Turmuzi, geuéh i likot pintoe. Neuéh, neucrôb ju i likot pintoe, ngat bék teuhah pintoe raya dan ngat bék tutôp lheueh. Kiban geucrôb Imam Turmizi, ha, lagée crôb lé singa nyan. Ha, lagée jih crôb nyan hai jak taho pintoe lé. Ka, ka. Bék pugoe. Ha, ureuëng teungoh jaga mak nyan. Ka, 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 keunong ngieng lom. Ha? Jadi, lé Imam Turmuzi kan ka neuéh na i likot pintoe. Beungoh suboh jaga teungeut mak neuh. Ban neukalon lé mak Imam Turmizi neuéh i likot pintoe, pintoe beuteuhah lagée biasa. Beudôh mak bacut-bacut geujak pugoe Imam Turmizi. Neuk, keupeue neuk ka éh i likot pintoe lagée nyoe? Pakon aneuk han ka éh bak teumpat nyan? Pakon lagée nyoe ka peugét droe keu aneuk? Ka geuklik mak Imam Turmizi. Geujaweueb, "Mak, hana peue-peue." "Man pakon hana ka éh keudeh neuh?" "Yo lôn mak. Meunyoe teukeudi lôn éh sajan droeneuh, meunyoe kon raya teuhah pintoe, ka keuh tutôp pintoe. Meunyoe pintoe teuhah bandum, sijuek droeneuh. Meunyoe teukeudi tutôp mandum, seuuem droeneuh. Man, ka keuh lôn éh ju inan. Keupeue ka éh inan?" "Ilôn mak, kok sayang ku keu droeneuh." Geuklik mak Imam Turmizi, musôk-musôk. Soe ma ilée nyang hana sayang keu aneuk? Lé Imam Turmizi nyan ban sayang keu mak geuh. Hikmah na ka teupeue? Teungoh geumeuklik-klik mak Imam Turmuzi, Allah tidak diam terhadap kebajikan yang dilakukan oleh anak-anak yang saleh, hamba Allah yang berbuat baik. Allah neupeurintahkan Nabi Allah Khidir untuk jak peurunoe Imam Turmuzi. Man ék mungken nyan, meunyoe teukeudi hana mungken, nyan teuh ka meulaén pikeran. Nyan macam sit takira. Kiban cara han tapatéh keubeureukah, keubeureukatan geujok lé Allah. Taneuk peugah nyan karangan pura-pura hana keujadian, na ta-eu nyan. Nyan hadih nyang tabaca lam kitab ata geuriwayat lé gobnyan tu. Jeuet keu ulama besar gobnyan. Putra neupeugah lé Nabi Khidir, "Mulai malam nyoe na, droe keuh beuet bak lôn. Tho droeneuh, singoh ka tatho." Lheueh Isya nyan ka trok keu Nabi Khidir keunan. Neupeurunoe teuntang ileumèe-ileumèe dasar agama, neupeurunoe pulan, neupeurunoe pulen, macam ileumèe geupeurunoe. Pajan Imam Turmizi neujak beuet, lheueh meuninggai mak. Na geubeuet i gampông tiep malam neubeuet bak Nabi Khidir. Gobnyan ureuëng carông seubeutôi jih. Nyang peubeuet, Nabi tukang peubeuet. Tiep malam beuet. Óh watée ka meuninggai mak, Imum Turmidi ka mulai dewasa. Ngon gobnyan ka abéh jak beuet rata nanggroe duek. Imum Turmidi mantong gampông, mantong geujaga mak geuh tuha. Mak gobnyan ka brat tuha. Tapi gobnyan hana that seudeh. Na Nabi Khidir peurunoe gobnyan óh watée malam. Watée ka seuleusai, Nabi Khidir geulakée idin. Hana neuteusoe lé Imum Turmidi keucuali lheueh meuninggai mak. Barô geuteusoe gurée gobnyan tieb malam. Nabi Khidir neujak lagée biasa, hana meunoe, hana meudeh, hana geupeugah-peugah droe peurunoe, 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 peurunoe. Dudoe barô neupeugah nyang bahwa beliau Khidir utusan Allah untuk mengajari anak-anak yang berbakti kepada orang tuanya. Hebat kah? Nyang keujeuet nyak nyang tapeubuet nyoe na dalam agama mandum. Ci peuhijrah beu. Meunyo tapeugah le that hana habéh. Seujarah droe teuh hana habéh tapeugah, peulom seujarah ureuëng laén duek. Tapi keberkatan itu ada. Beudôh Imum Turmidi meunoe jak beuet lagée gob jak beuet. Geujak rata sagoe, geujak rata nanggroe geujak éh beuet. Pat nyang na ulama hadih geumeurunoe mandum. Hana treb gobnyan geujak-jak, beliau digelar imam besar. Ngon gobnyan hireuen kiban cara Nabi pokon Imum Turmidi malem lam tiba-tiba. Nyang jiteupeue lé ureuëng gampông, gobnyan hana geuabeuet. Nyang jiteupeue lé ureuëng gampông, gobnyan hana soe jak peubeuet geuh. Kenapa beliau itu begitu alim? Inilah keberkatan taat kepada orang tua. Nyan Turmudi. Imam Syafi'i, aneuk yatim cit. Meuninggai ayah gobnyan teungoh mantong dalam kandungan. Neujak beuet di ho Meukah bak Imam Malik. Nyang tukang jak intat kon mak geuh. Imam Syafi'i geubeuet kon dari batée geujak u tuwoe. Geulingkeue nanggroe. Geuseutôt ureuëng meukat dari nanggroe Irak. Geutitép lé mak neuh. Neuintat aneuk lôn that bak Imam Malik. Lôn hana ngon lôn jak intat, hana péng. Nyang na péng nyoe pat bacut. Padum dirham péng, hanya beberapa dirham. Keuneubah aib ureuëng syiek agam geuh. Geukeubah lé mak geuh sampai ngon Imam Syafi'i jak beuet. Beu Imam Syafi'i geuintat geujok bak ureuëng jak meukat. Neumé aneuk lôn that. Geukheun lé mak geuh bak Imam Syafi'i, "Mak, meunyo na peureulée droe aneuk beumalem, ka hana lagée ma Imam Syafi'i, siteungoh ma Imam Syafi'i mantong." Mak Imam Syafi'i peue geukheun? "Neuk, nyoe kah ka kujak jok beuet. Lôn ka tuha. Teukeudi trok beurita bak droe keuh nyan, kah teungoh ka beuet, trok beurita keudeh u Irak, trok beurita u Baghdad, lôn ka meuninggai. Nyang peureulée lôn peugah bak droe keuneuk, adak lôn ka meuninggai bék kawoe gampông meunyo kah gohlom malem." Imam Syafi'i blek-blek na meuta geuh. Lé ureuëng nyang meukat-meukat nyang dari Irak, teugeulom geuh, hana geuteupeue peugah. Kok beuhe that ureuëng tuha nyoe? Geupeuleueh aneuk teungoh manyak. Gobnyan ka tuha. Meunyo meuninggai han geubi woe gampông. Begitu seumangatnya ibunda Imam Syafi'i. Pakon gobnyan? Peue na sayang keu Imam Syafi'i? Sayang. Tapi mak Imam Syafi'i cukup sayang keu lakoe geuh, keu yah Imam Syafi'i. Amanah yah jameun. Aneuk lôn tapeubuet siat, meunyo hana lé lôn peubuet aneuk lôn beumalem. Meunyo gata peurumoh lôn, lôn amanah bak gata, aneuk lôn beumalem. Nyang keujeuet meunan geuwasiet. Nyak, Syafi'i, meunyo lôn hai Muhammad, nan geuh Muhammad, hai Muhammad, meunyo lôn gohlom, meunyo lôn ka maté, kah gohlom malem, bék kawoe. Geukheun lé Imam Syafi'i dikrek, "Man mak, teukeudi meunyo droen ka meuninggai lôn hana kuwoe, soe uroh janazah droen, soe seumanoe droen, soe pulan, soe pulet, hai meunan watée ureuëng meuninggai." Nan teupeue geujaweueb lé mak Imam Syafi'i. Nyak, di Meukah nyoe ureuëng Islam mandum. Nanggroe Meukah nyoe, Imam Syafi'i gampông di Meukah. Nanggroe Meukah nyoe neuh, nyoe ureuëng Islam mandum. Mandum Islam. Meunyo maté lôn, lôn janazah lôn nyoe, manyét lôn geuseumanoe lé ureuëng gampông. Gafan lôn geubloe lé ureuëng gampông. Kuburan lôn geukueh lé ureuëng gampông. Nyang seumayang manyét lôn na ureuëng gampông. Ka bék ka pike keu lôn, ka pike keu droe keuh. Man mak, meunyo droen lôn gohlom malem, droen ka meuninggai, pakri man mak hana meurumpok lé dua teuh? Geujaweueb lé mak Imam Syafi'i. Sikrek treuk nyan. Meunyo droe keuh nyoe aneuk lôn, meunyo malem gohlom kawoe. Meunyo kawoe keunoe lôn ka maté, hana masalah nyan. Kah ka malem, lôn hana lé. Tameurumpok uroe kiamat singoh bak pintoe syeuruga. Tapi neuh, meunyo kawoe kah gohlom malem, bék kawoe u rumoh lôn. Kah mulai uroe nyoe kon lé aneuk lôn. Kutueng kah jeuet keu aneuk lôn, meunyoe beutôi lam darah kah na darah lôn, lôn kupreh beurita droe keu malém. Meunyoe hana malém, bék lé kameureumpok ngon lôn sampoe trok ngon uroe kiamat. Nekat! Imum Syafi'i 'et nan han geujak, geumeuulang uroe-uroe malam. Na kaya neuh? Han. Ngon peue geuteumuléh? Ngon tuleueng unta. Bak peue geutuléh? Bak batée. Kitab meusaboh tan. Geusimak na hafai peue nyang neupeugah lé Imum Malik. Singkat cerita, siapa Imum Syafi'i? Nyoe kitab nyang tanyoe baca nyoe tan murid geuh nyan tu. Tanyoe hase tabaca kitab Imum Syafi'i, walaupun na uroe nyoe, na ureuëng nyang langsong icok huköm bak Quran, icok ju jih. Peue meuhuköm tacok bak Quran? Ie lam ciriek idapu meunyo tajép putôh lidah teuh. Payah tagun ilée, payah peusijuek ilée, hase nyan. Nyoe donya nyoe ka reuloh, donya nyoe ka abéh bangai ureuëng dum. Ka na ureuëng pakat kritik Quran, ka na keusimpulan na ayat Quran nyang payah tuka kalimat. Mangka mumang ureuëng. Na ureuëng tim pengkajian Al-Quran. Mereka duduk bermusyawarah, ijak pareksa kalimat Al-Quran. Ipeugah lé awaknyan, na 180 boh kalimat Quran payah ganti dengan kalimat yang lebih sopan. Ini protes Quran. Meunyo na meureumpok awaknyan ngon lôn pasti kupeugah, "Bang, ka teulat droeneuh duek rapat untuk neubalek ayat Quran. Nak meudeh droeneuh meunyo reuncana neubalek ayat Quran, bék uroe nyoe lahé neuh, sigoe ngon Abu Lahab nak sigoe treun ayat." Memang. Peue silap manusia. Na reuncana ka na woe gampông. Kapai lé Quran beutôi. Kiban cara tapai beuet sabe-sabe. Ék beuet uroe-uroe malam Quran beuseuring tabaca. Andai kata ada orang yang memutarbalikkan fakta, kita tahu Quran yang sebenarnya. Nyoe tugas neuh. Imam Ghazali yatim, miskin. Tapi, na neutukon Imam Ghazali nyoe jeuet keu ureuëng malém. Alasan Imam Ghazali jeuet keu ureuëng malém, ilôn na lôn deungoe ceurita nyoe bak Abu Idé Mudi. Lôn deungoe ceurita nyan bak Abu di Kuta Krueng, Dele Kuta Krueng. Dudoe trok Mudi lôn deungoe lom. Óh lheueh nyan lôn deungoe ata Walid peugah, Walid Nu peugah. Hai mak, hai ayah, cara tahormati gurée aneuk antara laén. Nyoe tacok bak ceurita, bék salah-salah neumuphom. Kon tayue jak bayeue gurée, kon tayue jak bayeue ureuëng peubeuet aneuk teuh hantom geulakée bayeue geuh nyan. Tetapi keberkatan itu besar. Ayah Imam Ghazali, buruh i keudè. Imam Ghazali ka ureuëng kaya, ureuëng ceurak. Imam Ghazali aneuk nyang tuha, kadang-kadang watée ayah geujak u keudè, geujak beuet-beuet barang gob, Imam Ghazali ikot keureuja watée nyan. Imam Ghazali soe nyang hana turi Imam Ghazali, kitab geuh nyan ubé raya. Nyoe bahkan nyoe kitab nyang na ikeue lôn, kitab lôn mat nyoe, nyoe ata Imam Ghazali nyoe. Kitab nyang neunaseuhat-naseuhat aneuk murid nyang teuka dudoe-dudoe. Neuboh nan deungon kitab Ayyuhal Walad, geuhôi keu aneuk murid nyang tukang khadam gobnyan teuka nyan ka tuha, "Ya ayyuhal walad, wahai anakku, dengarkanlah aku akan memberi nasihat sedikit kepadamu." Neunaseuhat bacut-bacut. Kisah nyang naseuhat-naseuhat nyang geupeugah-peugah bak murid, lé murid neutuléh. Dudoe lheueh meuninggai Imam Syafi'i, teujadilah kitab nyang lagée nyoe macam. Sampai keuneuk meuninggai, Imam Ghazali mantong geunaseuhat ureuëng. Hebat that, lagak that. Imam Ghazali neupeugah, hana peureulée tanyoe iéleumé le that, meunyoe han tatem amal iéleumé nyang kana. Sama cit lagée ié lam kulah, ubé raya kulah. Na ié lam mon ubé raya, na ié lam kulam meulimpah jeuet. Tanyoe meulimpah u gob, tajak dong i sampéng kulam, han gadôh u gob teuh. Barô gadôh u gob, cok ié lam kulam, plé ateueh badan ngat lupie. Na ié tanyoe saboh krueng, tapi han tatem treun tatueng seumayang. Ié lam krueng han diék teungku watée jak seumanoe geutanyoe. Meunan lah iéleumé deungon geutanyoe. Iéleumé jeuet na bak geutanyoe, tatu'oh, tapi tapeubuet that nyan hana faedah. Nyang taneuk peugah, ayah Imam Al-Ghazali, watée geuwoe seupôt bak teumpat geukeureuja di keudè, gobnyan ureuëng beuet-beuet barang gob, ibi péng lé ureuëng nyang geubeuet barang beuh. Ibi péng meujut. Neucok péng nyan neubloe gandom untuk geupeugét ruti lé mak Imam Ghazali rumoh. Tapi, lé ayah Imam Al-Ghazali adak gobnyan ureuëng gasien. Meuteun na péng 50 ribée bahasa geutanyoe. Lheueh geubloe breueh meu-20 ribée, geubloe peue laén meu-20 ribée. Na tinggai péng 10 ribée. Nyan 10 ribée nyan kan geucéléng lé yah Imum Ghazali. Tieb seupôt Imum Ghazali geubloe manisan. Manisan kurma. Meunyoe bak geutanyoe lagée manisan, manisan ie jok. Ata nyang mamèh. Makanan ureuëng Arab, lé ureuëng Arab seubahagian neucok ruti, neulhab ngon manisan neupajôh. Lé ayah Imam Al-Ghazali, neucok péng 10 ribée meunyoe bahasa tanyoe, geubloe manisan beuh. Geubungkôh manisan keu rumoh droe neupuwoe. Nyang geupuwoe u rumoh droe, tok gandom. Manisan ho geumè? I gampông Imum Ghazali na gurée sidroe. Na ureuëng seumeubeuet i gampông. Gurée gampông. Ayah Imum Syafi'i keu gurée nyang na i gampông nyan ngon neuh. Ngon. Kadang-kadang neumeuduek-duek ngon ngon nyan. Tapi ngon nyan geuseumeubeuet i gampông. Neucok beuôk manisan nyang geubloe 10 ribée nyan tieb uroe. Watée neuwoe, meukaleueng ngon rumoh gurée nyan. Neutamong keunan ilée, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Nyoe pat Teungku na seudeukah manisan bak lôn bacut." Neuseuôt lé gurée nyan, "Alhamdulillah, teurimong geunaséh. Beureukat neubri lé Allah." Boh neuduek neupiôh lé, "Bék lé lôn jak woe lé ka seupôt. Nyoe lôn jak puwoe gandom lé ka neumiet nyoe." Geukheun bak gurée nyan, "Buka jeuem nyan meunan, terima kasih seudeukah droeneuh. Alhamdulillah, beumudah raseuki droeneuh, beugeubalah keubaikan nyang beulipat lé Allah Taala keu droeneuh." Nyan meunan lah doa-doa ataupun lah model-model laén. Hai, malém Imum Ghazali, gara-gara yah Imum Ghazali sayang keu ureuëng seumeubeuet. Nyang ka jeuet, ya. Watée geumè dodoi lé ma keu gampông, bèk kamoe keu kah mandum. Ka ju keu gurée keuleudong. Teuh gurée, gurée tanyoe seumeubeuet. Gurée nyang peubeuet tanyoe, gurée pulang tanyoe. Na geumè makanan nyang bèk awai tapajoh keudroe teuh. Kadang-kadang bacut geumè, ya peutaba, kadang, gurée tanyoe gohlom teuh geutuwong. Keuseunang até geuh. Maka, di antara rahmat menghargai orang-orang yang mengajari ilmu agama, siapa yang sayang kepada orang yang mengajar ilmu agama, Allah akan memberikan kepada orang itu anaknya yang barakah, artinya Allah akan memberikan anak yang saleh. Nyan di antara sebab dan lain sebagainya.